Hello and welcome to Exam Shastraz. Today we'll discuss about the current affairs of the previous 3 days. So let's start the session without any further delay. So the first topic is about Treaty on Non-Proliferation of Nuclear Weapons, যাক কোৱা হয় NPT. ঠিক আছে মানে অসম্প্ৰসাৰণক লৈ নিউক্লিয়াৰ ওয়েপনৰ অসম্প্ৰসাৰণক লৈ পেলাই যি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰা হৈছে তাৰ 55 বছৰ সম্পূৰ্ণ হৈছে হেতু ৰিলেটেড এটা নিউজ আহিছিলে and which is important from GS paper to IR point of view again science and technology international perspective of how important হয় now nuclear proliferation non-proliferation treaty NPT represents the only binding agreement ঠিক আছে only binding commitment in a multilateral treaty with the goal of disarmament by the nuclear weapon states and promotion of peaceful usage of nuclear energy. So দুটা main objective asile NPT non proliferation treaty মানে তোমার nuclear যি ক্ষমতা বা যি পাওয়ার ঠিক আছে বা যি ওয়েপনস আছে হে তার অসম্প্ৰসাৰণৰ ক্ষেত্ৰত দুটা মেইন অসম্প্ৰসাৰণ কৰিবৰ কাৰণে আৰু যাতে নিউক্লিয়াৰ এনাৰ্জি যাতে পিসফুল ইউজৰ কাৰণে শান্তিমূলক কিছুমান কামৰ কাৰণে যেনেকে এনাৰ্জি প্ৰডিউস কৰিবৰ কাৰণে যাতে ব্যৱহাৰ কৰিব পৰা যায় যিখিনি নিউক্লিয়াৰ ওয়েপন ষ্টেটস আছিলে সেই কাৰণে তেওঁলোকে কি কৰিছিলে এই ট্ৰিটিখনৰ জৰিয়তে ডিসআৰ্মামেন্ট তেওঁলোকে চুজ কৰিছিলে ঠিক আছে তো মানে যেটো কোৱা হয় মানে নিৰস্ত্ৰকৰণ okay now about NPT background enforced in 1970 membershipৰ কথা যদি কও কিমান কোন আছে 191 states আছে that means 191 countries এখন সাইন কৰিছে okay আৰু এখন কি হয় only binding commitment এখন multilateral treaty হয় মনত ৰাখিবা important to note that India has not signed owing to discrimination of states into nuclear haves and nuclear have-nots ঠিক আছে সো ইন্ডিয়া কি কৰিছে এই যিখন NPT ইন্ডিয়া সিগনেটৰী নহয় হেতু কথা মনত ৰাখিবা because of the discrimination of the states into nuclear haves and nuclear have-nots okay so major provisions যিখিনি আছে ঠিক আছে major provisions of the treaty key principles যেটো আছে মই দুটা কথা কলো যে ইয়াৰ অবজেক্টিভ যোনটো আছে NPT দুটা আছে এটা হল নন proliferation ঠিক আছে parties of the treaty should refrain from acquiring or transferring nuclear weapons কোনো এখন কান্ট্ৰি 191 খন কান্ট্ৰি কোনো এখন কান্ট্ৰি কি কৰিব নোৱাৰিব এখনে মানে কি কৰিব নোৱাৰিব কোনো ধৰণৰ নিউক্লিয়াৰ ওয়েপন ট্ৰান্সফাৰ কৰিব নোৱাৰিব বা একুয়াৰ কৰিব নোৱাৰিব ঠিক আছে মানে নিউক্লিয়াৰ ওয়েপনৰ অসম্প্ৰসাৰণ ঠিক আছে সেকেন্ড ডিসআৰ্মামেন্ট সম্পূৰ্ণৰূপে নিৰস্ত্ৰকৰণ হ'ব লাগিব এক্সেস টু পিসফুল নিউক্লিয়াৰ টেকনলজি ঠিক আছে মানে ওয়েপনৰ ডিসআৰ্মামেন্ট ঠিক আছে যিমান মানে নিৰস্ত্ৰকৰণ কৰা আৰু নিউক্লিয়াৰ টেকনলজি কেৱল আৰু কেৱল সিভিলিয়ান পাৰপাসৰ কাৰণে ইউজ কৰা যেনেকে প্ৰডাকশন কৰা এনাৰ্জি প্ৰডাকশনত মানে ব্যৱহাৰ কৰা পাৰি কৰি পিসফুল নিউক্লিয়াৰ টেকনলজি যাতে এক্সেস পায় সেই কাৰণে NPT খন সাইন কৰা গৈছিল and these are the two important key principles now role of international atomic energy agency এটা বস্তু থাকি যায় সোয়া যে ইন্টাৰনেশ্যনেল এটমিক এনাৰ্জি এজেন্সি যোনটো আছে সেই কথাখিনি মানে আমি আলোচনা কৰিব লাগিব because compliance with the treaty is verified through inspection conducted by IAEA মানে এই যিখন treaty সাইন কৰা গৈছিল তাৰ কমপ্লায়েন্স বোৰ কোনে ভেৰিফাই কৰিছিলে ইনস্পেকশন কোনে কৰিছিলে মানে ইনস্পেকশনৰ জৰিয়তে ভেৰিফাই কোনে কৰিছিলে ইন্টাৰনেশ্যনেল এটমিক এনাৰ্জি এজেন্সিয়ে কৰিছিলে IAEA that is International Atomic Energy Agency was created in 1957 under the United Nations to promote safe, secure and peaceful use of nuclear technology. Jate nuclear technology safe, ঠিক আছে, secure, okay, and jate peaceful use or karone jate nuclear technology ব্যৱহাৰ হয় সেই কাৰণে এই IAEA গঠন কৰা হৈছিল 1957 চনত and in 1970 the compliance with the treaty was verified through inspection conducted by the IAEA, the same agency. I hope it is clear to all of you. See, review of the operation of the treaty every 5 years. Era niyom ase ki যিখন ট্ৰিটি সাইন কৰা গল তাৰ ৰিলেটেড কি কাম হৈছে ঠিক আছে বা কেনেকুৱা ধৰণৰ অপাৰেশন হৈছে তাৰ ৰিভিউটো এভৰি 5 ইয়াৰ্সত লব লগা হয় সো সিগনিফিকেন্সৰ কথা যদি আমি কবলৈ যাও বৰ্তমান সময়ত এনপিটিৰ কি সিগনিফিকেন্স আছে সিগনিফিকেন্স অফ এনপিটি ইন দা প্ৰেজেন্ট টাইমস কি আছে প্ৰথম কথা ৰাইজিং নিউক্লিয়াৰ থ্ৰেটস ঠিক আছে কি হৈছে
বৰ্তমান সময়ত আমি দেখা পাইছো যে এখন কান্ট্ৰি কি দিয়ে ডিউৰিং সাম সৰ্ট অফ তোমাৰ কন্ট্ৰভাৰ্সি যেতিয়া হয় তেতিয়া তেওঁলোকে কি কৰে থ্ৰেট দিয়ে নিউক্লিয়াৰ থ্ৰেট দিয়ে ঠিক আছে যেনেকে নৰ্থ কোৰিয়া সাউথ কোৰিয়াক দিয়ে পাকিস্তানে ইণ্ডিয়াক দিয়ে ৰাইট এনেকুৱা ধৰণৰ কথা হয় সো ইন দা ফৰ্ম অফ স্মল আৰ্মছ ইভলভিং টেকনলজিজ লাইক আৰ্টিফিচিয়েল ইন্টেলিজেন্স এজেন্সি এটসেট্ৰা ঠিক আছে সো সেইকাৰণে কি হৈছে তোমাৰ নিউক্লিয়াৰ threats আছে আৰু threats পৰা বচাবৰ কাৰণে এই ট্ৰিটিখন ইম্পৰ্টেন্ট হয় strengthening of nuclear arsenal as per Stockholm International Peace Research Institute SIPRI most nation have expanded their nuclear arsenal ঠিক আছে সো সেই কাৰণে সিগনিফিকেন্স এতিয়াও আছে ওকে ম্যাক্সিমাম কান্ট্ৰি কি কৰিছে নিজৰ যোনটো নিউক্লিয়াৰ আৰ্সেনাল আছে যোনটো এবিলিটি আছে সেইটো কি কৰিছে ইনক্ৰিজ কৰিছে ওভাৰ দা টাইম Third thing is weakening nuclear diplomacy. Example, Russia withdrew its ratification of the CTBT, Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty পৰা Russia কি কৰিছে withdraw কৰিছে মানে কি যে nuclear diplomacy weak হৈছে right so প্ৰথম কথা হ'ল কি nuclear threat বাহিবল ধৰিছে ঠিক আছে সেকেন্ড কথা প্ৰত্যেকখন কান্ট্ৰিত নিউক্লিয়াৰ আৰ্সেনাল যোনটো আছে বা নিউক্লিয়াৰ টেকনলজি সেইটো কি হৈছে এক্সপান্ড হৈছে প্ৰসাৰ হৈছে তাৰ তৃতীয় কথাটো হৈ গল কি নিউক্লিয়াৰ ডিপ্লোমেসি বা যি নিউক্লিয়াৰ কূটনীতি আছে সেই কূটনীতি লাহে লাহে কি হৈ গৈছে উইক হ'বলৈ ধৰিছে ওকে সো সেই কাৰণে এনপিটি থকাটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈছে যদি এনপিটি সাইন নকৰিলেতেন যিকোনো এখন কান্ট্ৰি কি কৰিব পাৰিলেতেন এটেক কৰিব পাৰিলেতেন বাই ইউজিং নিউক্লিয়াৰ weapons ঠিক আছে নাও other major treaties or কথা চোৱাৰ আগত এটা বস্তু চাব লাগিব ইন্ডিয়া এন্ড নিউক্লিয়াৰ weapons ঠিক আছে ইন্ডিয়া এন্ড নিউক্লিয়াৰ weapons see nuclear testing আমাৰ সোয়াত কি হৈছিল nuclear testing conducted nuclear explosion and testing in 1974 and 1998 ইন্ডিয়া কি কৰিছিল nuclear testing কৰিছিল explosion কৰিছিল কেতিয়া 1974 আৰু 1998 okay 1974 and 1998 ত কৰিছিল ইন্ডিয়াৰ যোনটো নিউক্লিয়াৰ ডক্ট্ৰিন আছে যেটো আমাৰ পলিসি আছে It outlined its 8-point nuclear doctrine in 2003, emphasizing on no first use posture. মত ৰাখিবা Indiaৰ nuclear doctrine to কি হয় no first use posture. আমি প্ৰথমতে কি ইউজ নকৰো যদি আমাক কোনোবা ইউজ কৰে তেনেহলে ইয়াৰ ৰিটালিয়েশন ইন্ডিয়াই কৰিব থাৰ্ড থিং ইজ নিউক্লিয়াৰ কোঅপাৰেশন ইন্ডিয়া ইউএসএ সিভিল নিউক্লিয়াৰ কোঅপাৰেশন এগ্ৰিমেন্ট ঠিক আছে 2005 ত হৈছিল in 2005 agreement for cooperation in the peaceful uses of nuclear energy between India and Japan in 2015 so 2005 ত ইন্ডিয়া ইউএসএৰ লগত civil nuclear user কাৰণে ঠিক আছে civil nuclear cooperation টা ইনিশিয়েটিভ আছে বেসিক্যালি এনার্জি প্রোডাকশনৰ কাৰণে নিউক্লিয়াৰ এনার্জি প্ৰোডাকশনৰ কাৰণে এটো জাস্ট ওয়েপনৰ কাৰণে নহয় যুদ্ধৰ কাৰণে নহয় এগ্ৰিমেন্ট সাইন কৰিছিল এগেইন সেকেন্ড 10 বছৰ পাছত ইন্ডিয়া জাপানৰ লগত এগ্ৰিমেন্ট সাইন কৰিছে মোটামুটি ইমানটো মত হ'ল যে ইউএছ ৰ লগত আৰু জাপানৰ লগত 2005 আৰু 2015 ত ৰেসপেক্টিভলি ইন্ডিয়াই নন মানে তোমাৰ কি কয় সৰি কি কয় nuclear energy কাৰণে cooperation agreement by initiative এই দুইখন দেশৰ লগত ইন্ডিয়াই লৈছে আৰু ইন্ডিয়াৰ নিউক্লিয়াৰ ডক্ট্ৰিন টো মনত ৰাখিবা তাৰ লগত টেস্টিং কিটা কৰিছে 74 and 98 okay now other major treaties on nuclear disarmament NPT is one of those treaties ঠিক আছে nuclear disarmament ঠিক আছে nuclear যি অস্ত্ৰ হেতু নিৰস্ত্ৰকৰণৰ বাকি কি এনেকুৱা treaties আছে সেইখিনি জানিব লাগিব প্ৰথম হৈ গল treaty banning nuclear weapon test in the atmosphere ঠিক আছে ওকে কি কোৱা গৈছে এনেকুৱা এখন ট্ৰিটি কৰিছে য'ত নিউক্লিয়াৰ ওয়েপন টেস্ট কৰাটো বন্ধ কৰা হৈছে in the atmosphere or environment or in outer space or underwater or ঠিক আছে বা যিকোনো ধৰণৰ এনভায়ৰনমেন্টত কিয়া লাগে এটমস্ফিয়াৰত হওক আউটাৰ স্পেচত হওক আন্ডাৰৱাটাৰ হয় এইটো নৰমালি যদি ক'বলৈ যাও ট্ৰিটি বেনিং নিউক্লিয়াৰ ওয়েপন টেস্ট ঠিক আছে এই ট্ৰিটি খনে বেন কৰিছে নিউক্লিয়াৰ ওয়েপন টেস্ট in any kind of atmosphere or in the environment হেতু মনত ৰাখিলে হল যাক কোৱা হয় CTBT that is comprehensive nuclear test ban treaty comprehensive কিয় because যিকোনো এনভায়ৰনমেন্টৰ কথা কৈছে যিকোনো এটমস্ফিয়াৰৰ কথা কৈছে এলাকা আউটাৰ স্পেচ হক আন্ডাৰৱাটাৰ হক বা এজল এটমস্ফিয়াৰ নহক কেলে সো comprehensive জতে নহক কেলে নিউক্লিয়াৰ ব্যান ট্ৰিটি জোৰ পৰা আসলতে মই কি কৈছিলো যে ৰাছিয়া উইথড্ৰ কৰিছিল CTBT ৰ পৰা সো CTBT খন মনত ৰাখিবা সেকেন্ড ট্ৰিটি অন the prohibition of nuclear weapons ঠিক আছে not signed by India মনত ৰাখিবা again যোনখন আছে treaty on the prohibition of nuclear weapons
Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons. So এইখন TPNW খন ইন্ডিয়াই সাইন কৰা নাই। So key treaties for nuclear disarmament, arms control and non-proliferation, NPT ৰ কথা আমি পঢ়িলো। It is the only binding treaty for nuclear disarmament and nuclear weapon of the nuclear weapon states. Then PTBT আছে, prohibits of nuclear testing weapons which can cause radioactive fallout outside the state's territory. ঠিক আছে 1963 লৈছিলে 1996 ৰ CTBT যিখন আমি কলো যে ট্ৰিটি বেনিং ঠিক আছে কি কলো তোমাৰ বাত কি বুলি কোৱা হয় যে comprehensive nuclear test ban treaty CTBT okay international treaty that bans all nuclear explosion in all environments not yet entered into force মই তাকে বাইতিয়ালৈকে এখন প্ৰযোজ্য হোৱা নাই আৰু যিখন TPNW ঠিক আছে Treaty on Prohibition of Nuclear Weapon সেইখনো ইন্ডিয়া সাইন কৰা নাই না ইন্ডিয়া NPT সাইন কৰিছে okay is it clear to all of you so I hope it is clear to all of you so second topic is about need for stricter implementation of existing laws for women empowerment Supreme Court এটা ৰাইট আনত কৈছে যে women empowermentor karone jimanbur law ase jimanbur ain ase tar সম্পূৰ্ণৰ সফল প্ৰযোজ্যকৰণ হ'ব লাগে বুলি কৈছে stricter implementation হ'ব লাগে বুলি কৈছে so through such observations and judgments Indian judiciary has time and again played an important role in women empowerment এটোৰ জৰিয়তে Indian judiciary যে women empowermentor কাৰণে কাম কৰিছে বা Indian judiciary যে women empowermentot কাম হেতু ইয়াৰ পৰা আসলতে গম পোৱা যায় ঠিক আছে Second kotha hoy gol ki role of judiciary in empowerment of women preventing sexual harassment. So sexual harassment bondho korar khetrot thik ase prevent korar khetrot judiciary ki role ase she kotha to ami yat sabo lagibo prothom kotha hoy gol ki in Vishakha Sehwani versus State of Rajasthan 1998 ঠিক আছে কি কলো Vishakha Sehwani versus State of Rajasthan case juntu ase that Supreme Court ki koisile the Supreme Court laid down exhaustive guidelines to prevent sexual harassment of women in workplace ঠিক আছে upholding women rights so prothom kotha hoy gol ki je women empowerment or karno Supreme Court eta judgment dise ঠিক আছে koise second kotha hoy gol ki sexual harassment or khetrot already juntu Vishakha guidelines asile State of Rajasthan or logot juntu case asile Vishakha Sehwani versus State of Rajasthan tato kole je ki kole je Supreme Court e ki lay down kole exhaustive guideline mane lay down korisile ki hor karone jate sexual harassment workplace or jate naikia koribo pare aru women rights or karone already Supreme Court e bibhinno judgment or joriote nijor ji kam she kamor kotha mane nijor ji juntu role hedo kotha prove korise jenekoi in Sayara Banu versus Union of India case of 2017 Supreme Court held triple talaq was unconstitutional infringing on the fundamental rights of women so jana na Sayara Banu case to asile jo Supreme Court e kose triple talaq etu unconstitutional hoy hetu ki hoy women rights or karone Supreme Court or eta guideline jetu 2017 sonot teluke Supreme Court e dicile second gender equality khetrot again women rights ঠিক আছে fundamental rights or karone kole triple talaqor kotha gender equality khetrot in Danama Suman Sarpar versus Amar 2018 Supreme Court upheld the equal right of a daughter as son in ancestral property khetrot juntu Danama case ase Danama case 2018 sonot koisile that the girl child or the daughter will have the same same right or equal right like the son okay in ancestral property third is reforming the criminal laws see in Joseph Sain versus Union of India case of 2018 Supreme Court struck down the section 497 of APSC that criminalizes adultery assuming women as a property of the husband ঠিক আছে so et kotha to ki koise je Supreme Court কি কৰিলে section 497 to struck down কৰিলে যিটোৱে তোমাৰ criminalizes কৰিছিলে মানে that criminalizes adultery assuming women as a property of the husband okay so hetu kole je নহয় property hobo নোৱাৰে so in the Joseph Sain case of hetu কথা kole then wage equality ক্ষেত্ৰত কি কৰিছিলে in the Ranveer Singh versus Union of India case of 1982 Supreme Court recognized equal pay for equal work our constitution আছে না equal pay for equal work as a constitutional goal under article 39D so article 39D juntu আছে ঠিক আছে তাত juntu আছে যে equal pay for equal work সেটো কোর্ট কেতিয়া সুপ্রিম
সেটো কেনেকৈ ইনসার্ট কৰা গৈছিল কনস্টিটিউশনত after the judgment of the Ranveer Singh versus Union of India case of 1982 so Saira Banu case not rahiba Saira Banu enake dash di likhi doba triple talaq dash di unconstitutional ঘোষণা কৰিছিল gender equality ক্ষেত্ৰত ancestor property কি হৈছিল Suman Sarpar case or Danama Suman Sarpar case equal right for the daughter enake likhi doba ঠিক আছে then criminal laws of ক্ষেত্ৰত তোমাৰ Joseph Sain case to কথা লিখিবা the women মানে মজুটো কথা কলো and with equality ক্ষেত্ৰত Ranveer Singh case যোনটো আছে 1982 হেতু লিখি পেলাই কবা যে equal pay for equal work এলা কাৰ কাৰণে আছে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ কাৰণে আছে তো সুপ্ৰিম কোৰ্টে নৰমালি women empowermentৰ কাৰণে কিয়া তোমালকে লাগে এজ এ হোল যদি সোৱা যায় কি কয় sexual harassment prevent কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ঠিক আছে work place হওক তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি women rights ৰ কাৰণে সুপ্ৰিম কোৰ্ট বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন জাজমেন্ট দিছে ঠিক আছে other constitutional and legislative measures on women empowerment কি আছে constitutional measure কি আছে fundamental rights আছে Article 14 right to equality Article 15 1 prohibits discrimination on the basis of sex ঠিক আছে মানে তোমার জেন্ডাৰৰ ওপৰত বেস কৰি তোমাক ডিসক্ৰিমিনেট কৰিব নোৱাৰে সেই কথাও দিয়া আছে মহিলা সকলক ডিসক্ৰিমিনেট কৰিব নোৱাৰে সো Article 14 ত লিখা আছে the right to equality ঠিক আছে and 15 1 ত কি লিখা আছে যে prohibits discrimination on the basis of sex then tomar directive principles article 42 ki likha ase state to make provisions for securing a just and human condition of work for maternity relief so article 42 enake likhi doba maternity relief for kotha likha ase so women get maternity relief okay বুজি পাইছা কথাটো মেটাৰনিটি বেনিফিট পায় প্ৰেগন্যান্সি টাইমতো পায় ঠিক আছে সো পাছত চাইল্ড কেয়াৰ লিভ তেওঁলোকে পায় সো আৰ্টিকল 42 এটো কথা লিখা আছে সো হেখিনি কথা মন ৰাখিবা 39 ডি কথা কব পাৰা ইকুৱেল পে ফৰ ইকুৱেল ৱৰ্ক ঠিক আছে লেজিসলেটিভ ফ্ৰেমৱৰ্ক কিবা আছে নেকি মানে আইনগত কিবা আছে নেকি যে কি আছে পষ্ট prevention of women from prevention of women from domestic violence act of 2005 jikhon domestic violence or karone women prevent koribole act anisil hekhon already ase the sexual harassment of women at workplace thik ase prevention prohibition and redressal act jonkon ase post act of 2013 ei dukhon ase domestic violence hok ba post act jonkon ase sexual harassment at workplace ei duikhon mane already legislative framework so that was important from GS paper 2 Indian polity point of view for the next topic again important from GS paper 2 Indian polity point of view it is about right to livelihood the Ranveer Allabadia case ami gom pa jay India's got latent or jonto controversy hoisile tar bisot bohu kijonar upor bohu thai pra case porisile so etia kotha to hol ki supreme court e ki eta right and dise jetia Ranveer Allabadia India's got latent or he so episode to asile right tomake to janai so এত কেস তো হল কি তো তেও এটা পডকাস্ট চলাই তোমাকে জানা যায় বহুত ভালো এগৰাকী পডকাস্টার হয় ঠিক আছে তো পডকাস্টার যেহেতু পডকাস্ট তো তেও সোর্স অফ লাইভলিহুড হয় ঠিক আছে সোর্স অফ কি হয় লাইভলিহুড হয় সো হেকাৰণে সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৈছে যে কেস চলি থাকিব কিন্তু রাইট টু লাইভলিহুড যোনটো আছে এটা সুপ্ৰিম কোৰ্ট হেতুৰ হিসাবতে ঠিক আছে সেই অধিকাৰৰ অধীনতে সুপ্ৰিম কোৰ্টে Ranveer Allabadia কি কৰিছে মানে পাৰমিট দিছে টু এয়াৰ প্ৰগ্ৰামস এজ ইট ইজ only source of livelihood for him তো তেও পডকাস্ট এটা কৰিব পাৰিব right to livelihood the supreme court through various judgments held that article 21 includes the right to life and right to livelihood so 21 or belek judgment or thodi gosa je article 21 e right to life mane jitu right to life jonto article ase thik ase ji thokar jonto odhikar tat right to livelihood hangor khai ase article 39 oto etu kotha ase the state shall ensure that all citizens men and women okay equally have the right to an adequate livelihood thik ase so 39 ot ki ase je lehalge পুৰুষ হক বা মহিলা হক কিন্তু সবৰে কি থাকিব ইকুৱেল মানে I mean equal opportunity থাকিব ঠিক আছে men and women equally have the right to an adequate livelihood so তাৰ লগতে বেলেগ জাজমেন্টৰ থ্ৰুদিও কব বিচাৰিছে সুপ্ৰিম কোৰ্ট জাজমেন্ট যোনটো Olga Telis আছিলে ভাৰ্সেস Bombay Municipality Corporation ঠিক আছে pavement dwellers case যোনটো আছিলে Olga Telis case right to livelihood is a part of the right to life কৈছে যে এই যোনটো article 21 ৰ কথা কল ন that includes right to life এটো Olga Telis statement যেটো কেস আছিলে তাতে সুপ্ৰিম কোৰ্টে নিজৰ জাজমেন্ট দিছিলে so কৈছিল যে right to livelihood is a part of the right to life as no one can live
without a means of livelihood কৈছে কোনো এটা livelihood বা জীৱিকা নথকাকে জীয়াই থাকিব নোৱাৰে ঠিক আছে So Olga Telly's statement jitu judgment asile tar statement to morat rakhiba mane jitu right and disile tar logote MJ Shivani and state versus state of Karnataka okay MJ Shivani versus state of Karnataka juntu case ase tak ki koisil the right to life under article 21 includes protection of livelihood ঠিক আছে তো হেতুৱে কৈছে দুটা জাজমেন্টত অলৰেডি কি হৈছে এটা কৰ্ণাটকাৰ এটো এমজে শিৱানী ভাৰ্চেস ষ্টেট অফ কৰ্ণাটকাত অলৰেডি ক'লে যে কি কয় আৰ্টিকল 21 ৰ আন্ডাৰত কোনটো আহে মানে মানে যেটো ৰাইট টু লাইফ বুলি কও হেতুৰ আন্ডাৰত প্ৰটেকচন অফ লাইভলিহুড টু আহে এগেইন ওলগা টেলিস কেছটো এটো স্টেটমেন্ট দিলে যে ৰাইট টু লাইভলিহুড ইজ এ পাৰ্ট অফ দা ৰাইট টু লাইফ ঠিক আছে as no one can live without a proper means of livelihood so hetu kotha mon rahiba tar upor base kore eta question dia goise consider the following statement regarding the right to livelihood ঠিক আছে the right to livelihood is explicitly mentioned as a fundamental right in the article 21 of the Indian constitution the supreme second statement is the Supreme Court of India has interpreted the right to life as an integral part of the right to livelihood as an integral part of the right to life ঠিক আছে সো অলরেডি এটা বস্তু মই কব বিচাৰিছো এত কিছুমান ওয়ার্ডিং এর উপর গুৰুত্ব দিবা ভালকে চাবা ঠিক আছে তো অকমান ভাবি মেলি কোয়েশ্চনটোৰ আনসার যাতে কমেন্ট বক্সত দিয়া কবকে দি নিদিবা ঠিক আছে সো দা নেক্সট মই দিয়ে দিলো সরি মই পাহৰি গৈছিলো ঠিক আছে মই দি দিছো শুনা So yet ki hobo only 2 hobo kyo 2 hobo kosa kyo 2 hobo because yet ki koise the right to livelihood is explicitly mentioned ঠিক আছে explanation ki the right to livelihood is not explicitly mentioned in article 21 kyo because but the Supreme Court in Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation 1985 or jonto case asile held that right to livelihood is implicit in the right to life under article 21 mod rakhiba ঠিক আছে okay বুজি পালা কথাটো so answer 2 hobo the next topic is about the most awaited topic which is important from GS paper 5 Assam economy point of view so Assam finance minister presented the 2.63 lakh crore budget for 2025-26 key announcement and welfare measures so ami already gom paisu je budget present kora gol ঠিক আছে overall budget size jodi sabole joa it was higher than the expectation ঠিক আছে তো ইয়াতে কিছুমান বস্তু খালি এড কৰি যাম সব ইম্পৰ্টেন্ট নহয় ওকে সো এটা কথা এক মিনিট মই জাস্ট খালি যিখিনি মানে এইচ দিয়া যাব সেইখিনি বস্তু মই অলপ কৈ দিছো মই কিন্তু আকো আহিব কাৰণ কেলে এটো মই লৈছিলো probably পৰহি লৈছিলো because of my health মই কৰিব পৰা নাছিলো সো এই কাৰণ অলপ চেঞ্জেস ইয়াত আহিব বাট ঠিক আছে মই কিছুমান বস্তু ইয়াত কৰা দিব বিচাৰিছো financial aid for the tea garden workers মত ৰাখিবা a one time financial aid of 5000 has been announced for tea workers in Assam and the assistance will benefit approximately 6.8 lakh tea workers with a total allocation of 342 crores okay বুজাব লগাটো একো নাই 5000 টাকাকে দিয়া যাব extension of tax holiday for green tea leaves to support the tea industry the government will extend the tax holiday for green tea leaves for an additional 2 years flagship schemes and women employment ৰ কথা যদি কবলৈ যাও the Orunodaya scheme which supports women in the state has been allocated 5000 crore to cover 37 lakh women ঠিক আছে 5000 কোটি টকা ধাৰ্য কৰা হৈছে অৰুণোদয়ৰ কাৰণে মুখ্যমন্ত্ৰী মহিলা উদ্যমী অভিযান যোনটো আছে ঠিক আছে aimed at encouraging women entrepreneurs ৰ কাৰণে মুখ্যমন্ত্ৰী মহিলা উদ্যমী অভিযান যোনটো আছে তাৰ আন্ডাৰত প্ৰায় 3000 কোটি টকা দিয়া যাব and will start on April 1 2025 in Bihari the মুখ্যমন্ত্ৰী Nijut Moina scheme for promoting girls higher education and combating child marriages has been allocated 391 crores so তোমালোকে সোৱাতে women empowerment ৰ কাৰণে অৰুণোদয়টো দিয়া গৈছে by 5000 কোটি টকা ধাৰ্য কৰা গৈছে তাৰ লগত মুখ্যমন্ত্ৰী মহিলা উদ্যমিতা আঁচনি বেসিক্যালি women entrepreneurship ৰ কাৰণে 3000 কোটি টকা তাত ধাৰ্য কৰা গৈছে and মুখ্যমন্ত্ৰী নিযুত মইনা আঁচনি বেসিক্যালি গার্ল চাইল্ডৰ হায়াৰ এডুকেশন বা চাইল্ড ম্যাৰেজ প্ৰিভেনচনৰ কাৰণে যোনটো স্কিম বনা গৈছিল তাৰ কাৰণে 391 কোটি টকা ধাৰ্য কৰা গৈছে pension reform OPS benefits under NPS the government will extend benefits of the old pension scheme under the new pension scheme for eligible employees which will impact around 2.8 lakh government employees সবৰ কাৰণে নহয়
ঠিক আছে so ration card holder relief starting October the every ration card holder in Assam will receive 1 kg of lentils, 1 kg of sugar and 1 kg of salt as per the state assistance. 370 crores diya goise insurance for contractual and PSU employees. All contractual employees and public sector employees who receive salaries through commercial banks will now be covered under a zero cost accident and death insurance scheme. So there is zero cost accident scheme under onadabo and death insurance scheme under onadabo. Support for farmers, ঠিক আছে direct financial assistance for key crops has been proposed. Rupees 250 per quintal for paddy, ঠিক আছে financial assistance দিব 250 rupees per quintal for maize আৰু 500 টকা per quintal of mustard দিয়া যাব, ঠিক আছে encouraging education and literature. A one-time financial assistance of 25,000 will be given to promising youth writers making contribution to creative science and education. Science and education or khetrot promising youth writers of 25,000 toka diya jabo. Citizens are encouraged to gift books on birthdays and weddings to promote a reading culture, ঠিক আছে এটা মানে পঢ়ুই এটা মানে পৰিবেশ গঢ়ি তুলিবৰ কাৰণে বাৰ্থডে বা ৱেডিংছত যেটো কিতাপ দিয়াৰ জন্য কথা হেতু উল্লেখ হৈছিল গভৰ্ণমেণ্ট এমপ্লয়িজ will receive rupees 1000 to purchase books, এটো ভাল কথা, ঠিক আছে ডিব্ৰুগড় as the second capital. So our rupees 200 crore has been allocated for the construction of new assembly building and MLA hostels in Dibrugarh, officially marking it as the second capital of Assam. Historic move launch of Assam set, ঠিক আছে Assam will launch its own satellite AssamSat, a significant step towards utilizing space technology for governments and development, ঠিক আছে the satellite will also support areas such as agriculture, disaster management, infrastructure, border security, policing, etc. ঠিক আছে The project will be undertaken in collaboration with InSpace and ISRO, and students from colleges and universities will be involved in experimental satellite development. Okay, so it is बहुत डाउन कथा. Then reduce electricity rates for Jiban Dhara and domestic consumers. Okay, as of May 1, 2025, Jiban Dhara and domestic category consumers with a monthly consumption of up to 120 units will benefit from a reduced electricity rate of 1 rupees per unit, and this initiative reflects the government's focus on social welfare, economic growth and technological advancement, with several provisions aimed at empowering women, farmers, tea garden workers and government employees. The budget is designed to address the diverse need of Assam citizens. So this is the question for the day. That's all for today's session. My budget or jonto kotha ase kintu ako moi loi ahim, ঠিক আছে কারণ কিছুমান বস্তু চেঞ্জেস হৈছে তো আর্টিকেলত যিখিনি আছিল তো that's all for today's session. Keep watching Exam Shastraz. Thank you for watching.